Ihe de híine thug Mionúir bhíogs na Galway aigear a chéile in mouth leithcheannis Peile Connacht ortha Electric Ireland, ag frachar na bútóirí bhí Roscomáin. Bhí Ciarán a farta ag gasláán an bharrig den ceann seo. Ilan ceadas níos múna tá sin an neachtain le sin a bheith dí seach ní écin na fearr láir páirce sin Andrew Craobh agus sí seo builte go háir an cholíon ar fádan sin ag Andrew Craobh. A gcónaí tugann sé go dtí JJ I-5 agus JJ a ghil chun cín agus tá sé míríos má go léir de leis tá sí ag ggéir listeach ó léananig go leon pass a thuairt ní léananig go fóilta an sin passanis go dtí Ciarán O'Donnell amach an seo a chun an sin cáin go dtí ón gachhain builte nuacht níos te Andrew Craobh cecha bhfuil cáin sin nach cholíon é ag péide ag Andrew Craobh. Gedíon sin is leis gáin se siar chun an sé go dtí le Cormac Ford is uachtar ard buite nó na Cormac Ford is go dtíon fear sa gúine Barry Keating ar le tríal builte Barry Keating tí mo gon stúa tá sí go hála leanna cholína le ag Barry Keating. Cín méile sé bell Tú le passo chunig cinn tugann sin pass teagan Andrew Kelly an nún teáin se hain sin dí Flanagan seach dí cín mé ríist cín méiste seo seans beidir a cholan mé le chóil cóil ag Mayo cóil agus gaibre sin a sin goach bhí gaile cólaí na Gaillimh na gola ná réide in sin agus an cóil sin fáte ag Oran Murphy sin a ledín sa gúine de me bail an tabid Eddie Bug Gan an ard amach go láir na páirce dín annach Gaillimh a chuáin le sin agus tá sí pocín was go glóite éidir fadan sin ag ón niúil tá teach isteach ón niúil a bul an ún agus ón niúil sean sé scór an seo builte go háir a bhfuil cáin sin an tá sí an agus an puinte fáte Cian Hines. Pass an nún ar a tíomháil go an fáircinne se gáil na tró tá Tony Carey tá sí ag Tony Carey réal se gáil tíiste tá sé díal do bhís heide chéile nún san áilte chun í an aige dó ach tréala se an puinte builte go háir ag cecha bhfuil cáin sin head deasna an cólín eile an sin agus Tony Carey rinne sé sin go deas. Dír go láir na páirce chun sin cáin sin agus bristin nuas agus fáte leis an Mayo ag taistí lethb is teach sa spás chun siad ceann áiríos sin is tá síiste ag Carey mé a chóil cóil ag Tony Carey cóil ag Tony Carey thug se go má chóil níl an dá a thug se go má sin agus cúil má tuchaí ag Tony Carey agus inis tá siad san ag dóide agus Gaillimh 93 cúil plán idir na fórne Ryan Connolly an sin sí bainte go Ryan Connolly go seach go gníach farbío agus an lán cholíí tíocht amachchanis agus sinna cair taige tíochta amachta sé sáíocht a Gaillimh ggéar an chosintííon an seo tá an pasta isteach sa spás an teach í cair taige ríist sinna gimach leis go tenlína cear go méidir tá sé sáí lá na huiide an pasta isteach sa spás an sin aige dtíon sé sé gáin te mé le chóil bhil sean sa chóile an star an tríú cóil ag Mayo agus an cáin sin báite ag duine gan tasí duine gan féidir anid a tháinig isteach í báite gáneam na hangaí bhfuil sin dáfalla ó haige tú leat me cín méal trasna agus Mayo an teachtain sé ríist ní chuidir éis an seo le fearthg siad isteach sin Connacht sin builte go háir aige cecha bhfuil cáin sin an cúil báris de tá an cáin sin head trasna Diffrich mar sin an Tom Caite tá clufa háart agus tá Mayo sa glufa canis.